الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب. إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Acá gorír Tafsirul Quranil Kerimor zedún niki asé adá ókkol asó, hósusan añár murubbiyan ekram ókkol asó, Allar fozol adde korom loi onora bekkún bissáha wal afiya asó buli. Aijja añí onorar samne dostor maik bout din fore abar Suratus Saffator kissú ayator tafsir loi añára házir óiyi. Yáni 6 nombor, 7 nombor, 8 nombor, 9 nombor, 10 nombor, e fañssúa ayator tafsir loi añára házir óiyi. Allar fozol adde korom loi aró e fañssúa tafsiror ayatoré onorar samne pec goijjum. Sobse pehle aijjar tafsiror bútore foila nomboror ayat, yáni Sura Saffator 6 nomboror ayat. Eibar torjomaré añára sai. Toi Allah subhanahu wa taala hoité sádde, "Inna zayyanna samaa ad-dunya bi zinatinil kawakib." Toi íbar mazé añára Rohingya torjoma óibo de, cúba sára hotá de, Allah subhanahu wa taala hoité sádde, cúba sára hotá de, añí ezzone, añí Allah ye hoó de, samaye duniya, ziyán duniyair asman asé, duniya loi bicí korib asé de asman asé, híanoré tara ókkol loi aró, setara ókkol loi, tara ókkol loi aró de asé cúndor goijjí, muzayyan goijjí. Hén óile, e foila nomboror ayat, yáni 6 nomboror ayat zibá asé íba aijjar foila nomboror ayat, Sura Saffator 6 nomboror ayat. Íbar torjoma óibo de, Allah subhanahu wa taala hoité sádde, cúba sára hotá de añí ziyán niki zobin loi aró korib asé, ziyánore samaye duniya hoó, yíanoré tara ókkol loi aró de asé bicí cúndor goijjí, muzayyan goijjí. Yar fore dusra nomboror ayat, "Wa hifzan min kulli shaytanin marid." Mani 7 nomboror torjoma óibo de, Allah subhanahu wa taala hoó de, "Wa hifzan min kulli shaytanin marid." Ar hoó de hefazot goijjí, bála gorí hefazot goijjí, hár bura cóitan ókkolóttin. Wa hifzan, aró hefazot goijjé, min kulli shaytanin marid, hár cóitanottí zin sorkoc, Beci naforman bura cóitan zin asé, híinottú ki goijjé? Hefazot goijjé. Yar fore 3 nombor ayat, لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب. Hóde han lagai di fúni no fare. Yáni mole alar híkka. Zin asman ore feresta ókkole mojlis gore, e mole alar híkka dase cóitan ókkole han lagai no fare fangori hefazot goijjé. ويقذفون من كل جانب. Ar foittó dahottin, foittó torfottún dase, tarar héçe dase, héndilla angara ókkol fenka za. Yar fore 9 nombor ayat, دحورا ولهم عذاب واصب. دحورا mani tarare bagaibálla buli, ولهم عذاب واصب. Ar taralla buli daimi hámicigá azab. Hámica tarar uore azab táibo de, héndilla azab tarare diya zaibo. Mani itaralla héndilla azab. Yar fore 10 nombor maze, aijjar 5 nombor ayat, te íbar maze de, إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. Mogor ze cóitan ókkole dase sur gorí aró ucokito sa, sur gorí aró ende héne loi zaito sa hóborore. Te hítarare dase, héndilla zoledde angara ókkol, zoledde dase, héndilla tir ókkol tarar fise lagai diya za. Hén óile foila nomboror ayator maze Allah taala hoito sadde, becók añí ezzone, añí Allaye samaye duniya ziyán asé ónore tara ókkolla aró muzayin goijjí. Ar hár sorkos cóitan, ziín niki bura cóitan, híinottú asmanore bála gorí hefazot goijjí. Híyar bade hoódde cóitan ókkole han lagai aró fúni no fare fán. Mole alar híkka hefazot goijjé, ar foittó dahótti tara héndilla goijjíle, tara dase, oinor dase héndilla hozal ókkol mara za. Hozal ókkol mara za de, tarare dafaibolla buli, duñraibolla buli, ar hítaralla buli hámicigá azab. Tarforeó zodi tarar bútore honó uggúa héndilla cóitane suri aró, sur gorí aró ucokibólla buli sa, sur gorí aró honókkan hóborore dase héndilla loi daibolla buli sa de óite gile, hítarare dase, oinor dase, zoledde héndilla dase, hozalore héndilla aralore loi aró dase, tarar fise lagai de, tarare mara za. Yar fore añára sai, ayat ókkolor dormiyanor maze hon dóronor taalluk somporko. Yáni aziya ziín tofsir gorá zaibo de 6 nombor ayat, 7, 8, 9, 10 asé. Iín loi aró yar agottú guzori giyé de ayat ziín asé, iín loi hon dóronor taalluk. Tó húlasa hoitó sailé eddúr hoiyúm de, yar agor ayotor maze Allah taalaye sáf gorí, taakidor sáte, kosóm hái aró touhide uluhiyot adde touhide rububiyotore pakka zakka gorí sabit goijjé. Híinor sombonde hotá hoiyé. Touhide uluhiyotor, touhide rububiyotor sombonde honó cuba no táfan kosóm hái aró boyan diyé. Hán tóile isbate touhide uluhiyot ar touhide rububiyotore goijjé. Yar fore ehón ayat asé, 6 nombor ayat, 7 nombor ayat, iín mani ziín aiyér iín loi, e touhide uluhiyot adde rububiyotor dase dalailore pec gorér, barahinore pec gorér. Ar kudrote ilahiyare pec gorér, e dóronor hasín Allah ekzonottú óit fare de, ar honókkettú ói no fare. Toi hén óile, yar agor ayat ókkolor maze ziín hotá tará hoiyé híin óilde touhide uluhiyotor, touhide rububiyotor Allar torfóttu dase kosóm hái aró dase híinore boyan diyé, híinore dase ki goijjé, ekrar goijjé. Abar híinor uore muzid dalail ókkol pec gorér. Hán tóile foila cúrur maze tinnúa ayat ziín asé, iín loi kosóm hái aró hotá ánore sabit goijjé de, fore aiyaré zibá touhide uluhiyotor hotá hoiyúm, touhide rububiyotor hotá hoiyúm, iín pakka zakka, iínor mazé honó cók cúba nái, yián amre muakkot ekkán. Hén hoiyaré dassé kosóm hái deháiye, híyar baade aró mozbutilla buli. Dalail ókkol, yiánti إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب buli hoiyaró, ila ziín ayat ókkol aiyér. Iín bekkún loi aró dassé, aró dassé, dalail ókkolóre diyaró aró mozbut gorér cíciyanoré. Mane mutamuti, yar agor ayat ókkolor mazé yó, e ziín samne aiyér de ayat ókkol asé, iín bekkúnor mazé uluhiyot ar de rububiyot bekkún Allalla yiánoré sabit gorér. Yar fore aró ayat uggúa uggúa loi aró tofsiror ikká zai. Mane muktasar báfe tofsir goríyum, ayat uggúa uggúare samne rakí aró tofsiror ikká zai. E tofsiror maiddome dassé kessú tahkikat ókkol, kessú erabor boyan ókkol aibó mutamuti. Hé, noóile añára e 6 nomboror ayator tofsiroré samne rakí aró e 6 nombor ayat ibár mazé añára lami. Allah subhanahu wa taala hoitó sádde, إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب. Allah taala hoitó sádde, aññí hoóde tazyin goijjí, muzayyin goijjí, asmanoré ziyán ad-duniya, ziyán beci korib zobin loi aró, mani samaye duniya. Yiánoré muzayyin goijjí, بزينة الكواكب, tara loi aró. Setara ókkol loi aró muzayyin goijjí. E ayat ibár mazé, إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب mazé, e zayyanna sombonde hono hotá hoó no forer. Ad-duniya, ibá iyót asé, muannas. Adanar muannas iri. Mani samaye duniyar hotá hoitó sádde. Hén táile as-sama ad-duniya. As-sama muannas de hétolla buli adanar muannas duniya ni aró as-sama ad-duniya hén hoi dó. As-sama ad-duniya mani ze asman nan beci korib. Hé noóile yar mazé ekkán cis mani ad-duniya. Ibá as-sama ziyán asé, híyan loi aró dassé, íbaré dassé sifot. Hén táile as-sama zettór mazé muannas, muannas hakiki, hétolla buli íballa sifot ad-duniya inne, zibá adanar muannas. Hé noóile إنا زينا السماء, Allah taala hoódde cók sára hotá de, aññí muzayyan goijjí asmanoré, ze asman nan beci korib zobin loi aró. Ki loi? بزينة. بزينة الكواكب. بزينة الكواكب. Setara loi aró. Ehón بزينة الكواكب or tofsir, híbar dassé erabor sombonde zodi hotá tará hoó dile aró saf óibo. Hé noóile añára بزينة الكواكب or sombonde, añára بزينة الكواكب ibáre samne rakí añára guftogu gorí. Te foila cúrur mazé hotá óibo de, بزينة الكواكب, ibá ehón añárar e nuska ibár mazé asé de بزينة الكواكب. Yáni بزينة, zinator mazé tonwin, híbaré tomar al-kawakib loi mila zar, uggúa nune kutuni ainné. Hé táile بزينة الكواكب óiye. Híyan fore aiyér, ibár mazé mufassirin ókkole dassé hoggúa ehtemal raikké. بزينة الكواكب ibár mazé kiyé hoódde ibá zinator ezafot kawakibor híkka. Hé táile ibár torkibe ezafi. Hé noóile keén óibo? إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب. Hé táile zinator ezafot kawakibor híkka. Hé táile ezafot zodi kawakibor híkka goródde óite gile, toi mufassirin ókkole hoitó sádde, ibá ezafotu zinat ilal kawakib, kawakib mani ezafotu nur ilal jinis. Mani ibá nur ezafot jinisor híkka goijjé dé. Hondilla, zeén niki dassé babu hadidin hoiyé. Babu hadidin hoilé, zendilla niki babor ezafot hadidor híkka goijjé, Baf ibá eggúa nu hádid jinis. Nur ezafot jinisor híkka goijjé dé. Yáye zinot ibá eggúa nu, kawakib ibá jinis. Hán tóile zinotor ezafot kawakibor híkka goijjé mani ezafotun nu ilal jinis. Zendilla niki babu hadidin, luwar dorozari. Yáye dassé setarar cúndori loi aró. Hé, noóile endilla óibo diya, "Inna zayyanna samaa ad-dunya bizinatinil kawakib." Allaye hoitó sádde, añí muzayyan goijjí samaye duniyaré. Ziyán zomin loi bicí korib asé, hé asman híanoré tarar cúndori loi aró. Mani tara loi aró. Hán tóile bizinatil kawakib, zinator ezafot kawakibor híkka goijjé dé, ezafotun nu ilal jinis. Goyá ke tara loi aró cúndor goijjé héen hoódde. Yá to hoiyúm dé, zinot zibá asé ibá masdar. Yá to añára hoiyúm dé, zinot, bizinatin or mazé eggúa zinot asé, zinot ibár ezafot kawakibor híkka goijjé dé, ezafotun nu ilal jinis hísabe no, bolke ezafotul masdar ilal faili. Ezafotul masdar ilal faili. Foila ehtemal zibá giyé ibá ezafotun nu ilal jinis. Ibá hon dusra surot óilde ezafotul masdar ilal fail. Hé, noóile hondilla ó motolob, "Inna zayyanna samaa ad-dunya." Allah taala hoódde añí samaye duniyare hoódde dassé muzayyan goijjí. Bizinatil kawakib, tara ókkolor cúndoror goronor zoriya. Yáni kúlasa tofsir óibo dé, Allah subhanahu wa taala hoitó sádde, hoódde añí muzayyan goijjí, cúndor goijjí samaye duniyaré. Tara ókkolor cúndoror goron, tara ókkole cúndor goronor zoriya. Mani taraye asmanoré cúndor goijjé. Tarar zoriya asmanoré zeto cúndor gora giyé, hén tóile goyá ke híba Allaye hoódde añí ki goijjí, cúndor goijjí dé. Kiyólla tararé zibá cúndori diyé dé híba honnúa? Allah taala. Toi kúlasa hotá óilde, e dusra ehtemal ibá óilde ódode ezafotor surot, kintu ezafotul masdar ila failihi. Masdaror ezafot failor híkka. Hén tóile endilla óibo kúlasa. Inna zayyanna samaa ad-dunya bitazyinihal kawakibu ya. Te híbare dassé bizinatil kawakibi hoiyé dé. Hé noóile, te barir mazé añárar hotár mazé buzá fán gorí hoitó sailé eddúr hoiyúm dé, Allah subhanahu wa taala hoitó sádde, samaye duniyare añí muzayyan goijjí, tara ókkole muzayyan gorónor sobobe. Ehón sual óibo dé, tóile hín to taraye ná ki goijjé dé muzayyan goijjé, setara ókkole ná muzayyan goijjé dé asmanoré, Allaye hontí goilló? Toi híanor juab óibo dé, tara ókkolore híinoré zinot hone diyé? Tara ókkolore muzayyanor gorónor pawar hone diyé, tara ókkolore cúndori hone diyé? Allah taala diyé. Hén tóile goyá ke endilla óibo dé ayat ibár motolob, ehtemal ibár mazé Allah taalaye tara ókkolore dassé zinot donor diyaró samaye duniyare dassé ki goijjé, muzayyan goijjé. Yáni Allah subhanahu wa taalaye tara ókkolore dassé zinot diyé, ze zinotor maiddome samaye duniya muzayyan óiye. Híanoré Allah taalaye hoódde, añí zeto tara ókkolore zinot diyí, hé zinotor maiddome samaye duniya muzayyan mani goyá ke inna zayyanna samaa ad-dunya ya hoóde. Hén tóile ódode goyá ke e samaye duniyare añí muzayyan goijjí dé. Yá to hoiyúm dé ezafotul masdar ila maf'ulihi. Yáni bizinatil kawakibor mazé zinotor ezafot zibá kawakibor híkka goijjé. Zinot ibá masdar, tazyinor manir mazé. Al kawakib ibá maf'ul. Hén tóile tokdir ebarot endilla óibo dé, inna zayyanna samaa ad-dunya bitazyinina al kawakiba. Al kawakiba maf'ul de wa tazyinor dassé maf'ul. Hén tóile ezafotul masdar إلى مفعوله. Héttor mazé torjoma hondilla óibo de, tofsir hondilla óibo de, hoódde Allah taala hoódde, becók aññí muzayyan goijjí samaye duniyare, بتزيين الكواكب. Hoódde aññí setarare tozyin gorónor maiddome. Setara ókkolore aññí muzayyan goijjí, muzayyan goríyore setara hín samaye duniyar mazé diyí, híyar baade samaye duniya hoódde muzayyan goijjé, goiyáke samaye duniyare aññí tarare muzayyan gorónor zoriya dasse keén goijjí, muzayyan goijjí. Hán tóile ezafotor surot بزينة الكواكب zibá asé, íbar mazé foila uggwá ehtemál asé ezafot. Ezafot íbar mazé tin surot. إضافة النوع إلى الجنس ekkán. بزينة الكواكب, thík asé. Ar uggwá óilde إضافة المصدر إلى فاعله، بزينة الكواكب. Mani, بزينتها، بتزيينها الكواكب uri. Híyar baade إضافة المصدر, tin nombor mazé aibó de إضافة المصدر إلى مفعوله، بتزييننا الكواكب. Hé, noóile endilla óibo tin surotor mazé, إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب. Ibá óilde إضافة النوع إلى الجنس. Ar uggwá óilde إضافة المصدر إلى الفاعل. إنا زينا السماء الدنيا بتزيينها الكواكب yá asóle. Hare félai diyaré dase direct masdaroré fail loi ar ki gorí de, ezafot gorí de. بزينة الكواكب، بتزيين الكواكب. Híyar baade moful, بتزييننا الكواكب. إنا زينا السماء الدنيا بتزييننا الكواكب. إضافة المصدر إلى مفعوله. Toi dase, híbare de tamma de moful ehón hoói no fare, kalla muzaf ilaihi hoó fore. Hétolla بتزييننا mazé zibá niki fail asé na, híbare félai diyaró moful kawakibore lagai diyé de. Yar fore eçé areggwá torkib asé de, بتنوين الأول ونصب الكواكب. Mani بزينة الكواكب ehón zibá eçé asé, ibár mazé بزينة awallore tanwin dibo. ونصب الكواكب. الكواكب zibá, zibá كواكب asé, ibáre كواكب hoibo. Hén tóile بزينة الكواكب. بتنوين الأول، بتنوين الأول ونصب الكواكب. Kawakibore nosob foribo, ódde زينة، زينة táibo. Héttor mazé dui surot. Héttor mazé dui surot óibo de, e بزينة zibá masdar asé, híbaye dase كواكب zibá asé, ibáre moful banaibo. Hén tóile zodi tuñí بزينة zibá asé, ibáre zodi tanwin forot óite gile, kawakibare nosob forot óite gile, بزينة or moful óibo. Hé, noóile tokdir ebarot óibo de, إنا زينا السماء الدنيا بتزييننا الكواكب. بتزييننا mazé zibá fail na asé ibáre hózof goijjé, híyar baade tazyinor dase zinator tawilor mazé aní aró tanwin diyé. Hén tóile بزينة óiye, الكواكب moful táibo. Hén tóile ma tofsir óibo de, hoóde aññí hoóde samaye duniyare zinot diyí muzayyan goijjí. Setarare muzayyan gorónor sobobe. Yar fore dusra uggwá ehtemal asé de, الكواكب ibá nosob óibo. Ódde zina ibá tanwin, mani بتنوين الأول ونصب الكواكب mazé foila uggwá óilde, e zibá niki dase masdar asé zinot, ibáye kawakib mofulore amol goijjé, yáto ani fele mahzufor moful hísabe dase kawakib óibo hoóde. Héttor mazé endilla óibo, إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب. Allah taala hoódde añí samai duniyare dase zinot bokcí, hoódde muzayyan goijjí, cúndori loi aró, yáni setara loi aró. Yar fore areggwá kerat asé, mani awallore tonwin foribó, sániware zor foribó, bodoliyotor bena fore. Héttor mazé hondilla óibo, بزينة الكواكب. بزينة الكواكب zibá ehón añárar nuskar mazé asé ibá. Mani awallore tonwin بزينة foijjum. الكواكب sániware zor foijjum. Hán táile الكواكب foijjum. Te dinware milai foille بزينة الكواكب aiyér. Uggwá nune kutuni uggwá ana forer. Bodoliyotor bena fore. Héttor mazé endilla óibo, إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب. Allah taala hoitó sádde añí samai duniyare dase muzayyan goijjí, بزينة, cúndori loi aró, zinot loi aró. Híba ki? الكواكب ri. Mutamuti kerat ókkol bor dhilla asé. Ehón nuskar mazé zibá niki asé bóille ibá. بزينة الكواكب, awallore tonwin foribó, sániware zor forer, bodoliyotor bena fore. No kerattit asé, marifa bodol ówa ki fare, honó osubida nai. Ei ibá añárar nuskar mazé asé de ibá. Yar agottí zin hoiyé hín oinno kerator mazé. Hán tóile kiyé asé, ibáre asé, kiyé ezafot loi foijjé, kiyé maktu anil ezafot korar diyé. Ezafot loi foijjé de ítara asé ezafotul nu ilal jinis, otóba ezafotul masdar ilal fail, otóba ezafotul masdar ilal maful hoiyé. Ar zetará maktu anil ezafot hoiyé, hítara kiyé awallore tonwin hoiyé, sániware ammottá asé ki diyé, nosob diyé. Maful hísabe, yá to ani fele mukaddar maful, otóba kiyé awallore tonwin diyé, sániware zor diyé, bodol hísabe. Mutamuti bor dhilla torkibor ehtemal ókkol asé, kintu ehón añárar eçé zibá asé, hí bóilde awallore tonwin, sániware asé zor, bodol hísabe. Toi بزينة ibá mubdal, الكواكب bodol. No kerattí marifa bodol kena ówa ki óiyan hoilé honó osubida nai, ói fare. Toi mutamuti añára eddúr hoiyúm de, ayat ibár mazé torkibi ehtemal zendilla óibou goi, húlasa hotá óilde Allah subhanahu wa taala hoitó sádde nizor touhide rububiyotor sombonde dolil dibálla sádde kiyán hoilé Allah taala hoódde, إنا زينا السماء الدنيا. Hoóde añí samai duniya, ziyán zomin loi aró bicí korib asé de, héndilla asé, ziyán asman asé, híyanore setara loi aró asé muzayyan goijjí, en goijjí sádde. Ehón setara ókkol ziín asman ma añára tara ókkol ziín dekír híin ki asman loi lagaiya naki asman ttu dure? Iín or sombonde mosola, iín óilde towil. Hétolla iín óilde sainsi hotá, falsafana hotá. Hétolla bóli iínore lamba hotá, iín hétolla bóli eçé zikir gorí no farir. Yar fore añára sai, aziyar dusra nomboror ayat, ortát sura Swafator 7 nomboror ayat. Cúnance Allah subhanahu wa taala hoitó sádde, وحفظا من كل شيطان مارد. Yáni Allah hoitó sádde, añí setara ókkol loi aró asé, samaye duniyare muzayin goijjí, ar samaye duniyare hefazot goijjí. Hoódde hár córkos zein niki asé, bura cóitan ókkol asé, híinottún. وحفظا من كل شيطان مارد. Te ehón hefzon zibá asé, ibá monsub, nosob. Ibá nosob torkibor mazé ibá hon dóronor ki waki óiye de. Toi mufassirine hozorot ókkole e wa hefzonore samne rakí kiyé hoódde ibá mansubun alal maf'uliyati. Ibá maf'uliyator bena uore, yáni maf'ule mutlok hísabe asé kene nosob óiye. Hé noóile wa hifzan mani wa hafaznaha hifzan. Toi duno ayator héndilla tokdir ebarot endilla óibo. Inna zayyanna sama ad-dunya bizinatinil kawakib wa hafaznaha hifzan min kulli shaytanin marid. Allah taala yían hoódde, hoódde samai duniyare dase tarar cúndori loi aró muzayin goijjé, ar dase tara loi aró dase héndilla samai duniyare dase hár hár sorkos cóitan ókkol zin asé, bura cóitan ókkol zin asé, zine mole alam mazé aiyar asé, héndilla hóbora hóbori sur goríbolla, héndilla fórista ókkole de mole alam mazé boi mocwara goré de, samai duniyar tin dase, zobinor mazé ze hákam ókkol labo híinor zin niki dase, tara báfa sinta goré híinor tin sur gorí ekkán honókkán loi aró zaibolla asá, hítarattú hefazot goijjé en hoódde. Toi hé noóile foila nombor óiye zibá Allah taalaye samai duniyare setara loi aró muzayin goijjé buli hoiyé. Kiyólla? Setara zoriya, tara ókkolor zoriya asman rucon ói giyé goi de. Zodi ken noóito, tara noóito buli, héttar mazé asé asman andár óito, honó foór notáito. Foór notáito. Héttar mazé manúic ókkolor tin dase bout moslahat ókkol, bout fowaid ókkol dase foót ói zaito goi. Kintu Allah taalaye dase samai duniyare dase muzayin goijjé. E samai duniyare muzayin gorór zoriya sairó dhaikka foór ói giyé goi. Híyar baade dase samai duniya beci surotor etebare dase beci cúndor óiye. Ar manúic ókkole dase, e tara zoriya dase, héndilla zulumatul barri wal bahar. Borri adde bahari zedún andár ókkol asé, híinottú hedayot fa, híinor mazé zaiyaré dase, setara loiyaré dase ki goré maincé? Héndilla nizor rasta ókkolore ektiyar gorí fare. Ar hé setara loiyaré dase, héndilla zedún niki dase manúic ókkolor solafira asé, ín bekkín gorí fare. Zodi setara loiyaré dase samai duniyare muzayin no goittó buli, honó halotor mazé ki noóito, híin no faitto. Toi mutamuti ayat e dinor mazé Allah subhanahu wa taalaye setarar, kawakibor diyan boro boro faida ókkol boyan goijjé. Ekkán faida óilde kawakibor zoriya samai duniyare rucon goijjé, ziyánor bena uore dase mohlukat ókkol ikkátte ikká zar mazé nizor dase rasta ókkol házi zonottú dase basi fare, nize sóiyi rastar uore hedayot fa. Arekkán óilde, wa hifzan min kulli shaytanin marid. Sorkos cóitanottú dase, Allah taalaye dase, setara zoriya dase, samai duniyare hefazot raikké. Híyar fore aiyaré dase cóitan, cóitan marid aiccé. Marid mani sorkos iri. Hotá uán hoitó sádde asól mazé cóitan hoóde hín honó gom no, honó cóitan gom nái. Cóitani marid mani cóitan fottek gua cóitan héndilla sorkos. Bura híyan daháibolla buli híyan ainné de. Allah subhanahu wa taalaye yar mazé endilla niki, "Inna zayyanna samaa dunya bizinatil kawakib" ainné, "wa hifzan min kulli shaytanin marid" ainné. Híyar foreyó zin ayat ókkol ainné, hé doronor ayat oinno oinno zagar mazé ainné, zen niki Suraye Mulukor 5 nomboror ayat. Suraye Muluk 5 nomboror ayat. Ibár mazé ainné, "Wa laqad zayyanna samaa dunya bimasabiha wa ja'alnaha rujuman lish-shayatini wa a'tadna lahum adhabas sa'ir, wa a'tadna lahum adhabas sa'ir" ainné. Héndilla ar zagar mazé ainné, "Wa laqad ja'alna", ar uggwá ayator mazé ainné Allah subhanahu wa taalaye, "Wa laqad ja'alna fis samai burujan wa zayyannaha lin-nazirina wa hafiznaha min kulli shaytanin rajim, illa man istaraqas sam'a fa atba'ahu shihabun mubin." Al-Hijr, Suratul Hijr, 16 nomboror ayat. Motamuti Allah subhanahu wa taalaye e tara loi aró dase diyan boro boro azim hédmot loiye, tarar diyan boro boro faida ókkolore boyan goijje. Ekkán óilde samare, asmanore rucón gora, ar ekkán óilde cóitanore baga. Yar fore aiyédde, لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب. Mani 8 nombor ayat. Ibár mazé uggwá foila lofz aiccé de, لا يسمعون. لا يسمعون ibár kerator mazé yó ektelaf. Kintu ibá لا يتسمعون ya. لا يتسمعون. Tare sin loi bodoille, sinore sinor mazé edgam goijjé. Iín to sorofi ókkolor kaida eri. لا يتسمعون إلى الملأ الأعلى. Tara loi ar asmanore ebafe ki goijjé de, Allah taala hoó de, hefazot goijjé de. Tara hoó de cóitan ókkol, cóitane maror zin asé hín, لا يتسمعون. Hoó de han lagai de fúnto ar zai no fare, إلى الملأ الأعلى. Mole ala, mole ala mani forista ókkolor boithok. Zibár mazé duniyair dase, ziín niki dase, tadbir ókkol, duniyair mazé ki gorí no gorí híinor mocuwara sole, Allar torfóttu tarare ahkam ókkol de híinore dase, kibáfe tara dase jari gorí híinor mocuwara sole de, hé boithok híinot zaiyóre cóitane sur gorí fúnto za, ar tara híin fúni no fare, tara híinor zoriya buli. ويقذفون من كل جانب. Zar de óite gile, tarare dase, fottí dhákotti dase, essa tara híin loi ar dase, oinor hoila mare hom mare hoó de. Hétolla hoó de ayat ibár mazé, لا يسمعون إلى الملأ الأعلى. Tara hono halotor mazé tara híinore han lagai de fúnibálla tarattú cókti nai, kader no, tara fúni no fare. Zodi fúnedde óite gileyó, tara Allar torfóttu dase, fottí janebottú dase, endilla oinor angara ókkol mare. دحورا ولهم عذاب واصب. دحورا mani, دحورا mani bagon, loron, cáron. Hán tóile ayat ibár mazé hoitó sádde, tarare héndilla tara loi ar dase, tarar cúla loi ar dase, tarare fottí janebottú mare de kiyólla, tarare dháfaibolla buli. Yián óilde duniyawi azab. ولهم عذاب واصب. Taralla daimi azab ó asé hoó de. Taralla daimi azab ó asé. Híyar fore añára 5 nomboror ayatore sai. Yáni Sura Suafator 10 nomboror ayat. Aziyar dase dorosor 5 nomboror ayat eri. Zibár mazé Allah taala hoitó sádde, إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. Há, ze cóitane mare de, sur gorí de aró, mole alattú honókkan ucóki loibolla buli saá de óite gile, فأتبعه شهاب ثاقب. Allar torfóttu dase, tar fuñdottú lagai de hoó de. Endilla zoledde oinor aral ókkol, angara ókkol. Yáni tara, setara ókkolottún endilla zoledde angara ókkol, endilla rucni ókkol cúla loi ar dase, tarare dase mare hoó de dóra gorí. Toi kúlasa hotá óilde, Allah subhanahu wa taala hoitó sádde, asmane duniya, samaye duniya ziyán asé yíanore kawakeb loi aró setara ókkol loi aró muzayin goijjé. Zodi muzayin no goittó buli, híyan daste asman hoó de yían andaijja tái zaito goi. Eén ekkán jisim ziyán muslim, andár. Ziyán andár. Honó foór nái. Ze asman loi aró insán ókkolor honó has sárai no faittó. Kintu Allah taala ere asé setara ókkolore asman híyanore foór gorónor zoriya asmanor sairó dhak, sairó atraf rucón ói giyé goi. Asmanore kúb cúndoijja sáf sutura nozor aiyér. Tara ókkolor zibá niki rucni asé, íba loi tara ókkolore beci cúndor cúndor dahá zar. Manúic ókkole dase borri ar de bahari, dunú paáñçor mazé zaiyaré asé, dunú dase héndilla dase hissár mazé, híttar mazé zaiyaré asé, nizor nizor mokased ókkololla buli rasta ókkol cúni farer. Rasta ókkolor tarattú dase hedayot far, tara gumra no ór ar. Híyar foreyó e tara hín loiyaré dassé, fotteggúa cóitane mare dóre dassé, héndilla dassé cáñçai farer, hínottí dassé héfazot gorí farer. Toi kúlasa hotá óilde, Allah subhanahu wa taalaye e fañssúa ayator mazé meén gorí diyán hotá boyan goijjé. Ekkán hotá óilde, kawakeb loi samaye duniyare muzayin goijjé. Yáni kawakeb loi aró samaye duniyare rucán goijjé. Ziyánor karone asmanor sairó dhák foór ói giyé goi. Tamam mokhlukat ókkole borri bahari dunú híttar mazé dassé nizor mokasetor húsulolla buli zar zar rasta ókkol te te ektiyar gorónor mazé hedayot faiyé. Mani zar zar rasta te te ektiyar gorí faijjé, nizor mokasedore hól gorí fare faijjé. Zodi asmanore setara loi rucán no goittó buli, asman ekkán andaijja cista ói zaito goi. Mani en ekkán jisim ziyán andár, ziyáne honó kisimma dassé hedayot no gorér honíkkare, honíkka fon no dahár. Toi entoile manúic ókkole doriya héndilla bahari adde borri, ze honó paáñçor mazé eró nizor moksód hásil goríbolla buli honókkan rucni no faitó, honókkan hedayot fade héndilla ekkán cis lon no faitó. Nizor mokased ókkol, bout mokased ókkol fót ói zaito goi. Ehón zettór mazé setara loi aró muzayin goijjé, asmanore sairó dhákottí, asmane sairó dhákottí dassé foór gorí felaiyé, héndilla dassé setara ókkol comki comki roiyé. Ehón manúic ókkole nizor mokased ókkolore, nizor sofor ókkolor mazé, borri bahari héndilla zehóno hás karbaror mazé, héndilla setara ókkol sai aró nizor rucnire dassé asmanor rucnire samne rakí tará ham ókkol gorí fare. Hán tóile ekkán meén ham óilde ki Allah taalaye kawakeb loi samaye duniyare rucán goijjé, manúic ókkole dassé borri bahari asfar ókkolor mazé, nizor sofor ókkolor mazé dassé, le mokasedor húsulolla buli ar honókkan problem nái. Dusra nombor, e setara loi ar asé, Allah subhanahu wa taalaye cóitan, zin bura cóitan ókkol asé, cóitan ókkolore dassé háñka. Asmanottún dassé asmanore hefazot raké cóitan ókkolottún. Héndilla asmanor mazé cóitan uiththé de óile setara hín loi tarare lora hóde háñka. Kiyólla tará asóle batel héyal loi ar dassé, mole alam mazé ki mocwara sole, sair enti kissú dassé loi, eçé boiddo ókkolore, héndilla jadur ókkolore dassé ki gorí diyaré dassé, elka gorí, tará duniyar mazé fitna fosadore fóilaibolla buli sa. Kintu Allah taalaye e kawakeb hín loi ar dassé, tarár rasta híanore ki gorí diye, bondo gorí diye. Tarforeyó zodi tará honókka héndilla zodi surga zai aró honókka ucáki loi aite de óile, tarare dassé héndilla dassé, zolodde héndilla dassé, setara ókkolor cúla loi ar dassé, tarare mare. Ziyánor zoriya tarare hálak gorí de, ar tará kiyamot foijjonto hámicalla buli tará dassé, taralla buli azabe wasi. Hé, noile ehón cóitan ókkole zahér bahéro samaye duniyar mazé zai aró mole alar mocowarar honókkan part, honókkan hissá, honókkan dassé mosolare hól gorí no fare, tarare setara ókkole kawakeb loi aró dassé cára za. Héndilla surgaiyó honikka honokkán sis ucáki loi aró bouñça mari loi, taba mari loi aitó sádde óile, héçe dassé tarare dassé zolodde angara loi aró dassé tarare háñka za. Ziyánor zoriya tará duniyar mazé fosad félaibolla buli sádde rasta hían bondo gorí diye Allah taalaye. Ar edda hottún asmanore dassé kawakeb loi rucán gorónor zoriya zar zar moksod, jaiz moksodore hásil goríbolla buli fottekkán dassé borri bahari dassé héndilla rasta ókkolor hedayot gorí diye hoóde.